Nyob zoo rau nej yav thaum tsaus ntuj no, nyab thiab aib nkawd ho pais ua mus tshuaj ces no Kab Npauj nyob yam peb ho yam pais pub qaib pub os thiab pub npua, nej ho nrog peb mus thiab. Nyob zoo rau thaum yav tsaus ntuj cov txhua leej txhua tus, nyab thiab aib thaij nkawd pais mus tshuaj ces tsis muaj twg pub nkawd cov npua ces qab zib wb rov qab pais pub los cov npua. Nej ho nrog peb pais pub npua thiab pub qaib pub os. Mos Ntxuv thiab Kab Lej nkawd ho pais txhim txhuv, ua cov txhuv tas ces nkawd pais thiab ho. Yog yus wb zov ces wb ho yog yus pais thiab. Tsam no ces twb ho 6 moos, kev nplua kawg nkaus ces Kab Npauj tias Kab Npauj ho rau khau raj ces thiaj li zoo es yuam thiab os. Kev nplua dhau, kev ces kuj nplua kawg nkaus li os, ces Kab Npauj wb ho rau khau raj pais pub npua thiab. Es koj puas tau pub os me? Ces mam pub mas. Me Phaj kuv nyob nram tsev na koj. Yog ho nrog wb pais tom xua pais pub os thiab ho pub npua thiab os. Ces wb ho nqa lub thoob no pais daws qhov xua ces ho yam pais pub os. Tsaus ntuj kiag qhov muag na, nyab lawv nyob ces lawv ho nyob no xwb os. Nyab mus ob peb hnub ces nkawd mam li los thiab. Yog Kab Npauj thiaj tuaj. Ces wb ho nqa tuaj tom xua ces wb ho yam pais pub npua. Hais tias yog yuav no tsis muaj neeg zov ces wb ho es pais pub npua thiab. Saib nyab tus npua hov loj. Zoo, zoo. Kab Npauj, yog tias yus mus ua ib lub neej es me nyuam koj ua hauj lwm ntshe sab yus yom. Es ntxhua khaub ncaws thiab ua hauj lwm. Ua es yuav ua cas mus ua tau ib lub neej. Tsis paub li os. Tej zaum ntshe nej ua tau, ntshe kuv ua tsis tau. Ib qho pub os. Npua ces li au koj mas, tshuav ib qho ntawd ces au ntawd xwb. Nqa puas hnyav? Maj mam nqa, hnyav ces kuv pab koj nqa. Npua ces nws twb tsis tshuav kheev noj ces wb ho daus ib qho xwb. Es wb ho yuav pais pub npua thiab ho mus saib nyab cov npua. Ntuj ces kuj nag tshauv kawg nkaus li. Yog peb ntub nag tas li os. Nyab yuav ntub nag tas li thiab. Twb tsis muaj neeg zov yom, Maiv Tooj twb mus thiab yom. Ces wb ho es tuaj pais pub npua. Ces npua ntshe twb tshaib plab os. Cov tseeb no mas yus ib leeg tuaj thiab tuaj thaum tsaus ntuj no mas tsis tau luag li os. Nkaus txias txias siab kawg nkaus li. Npua ces kuj tshaib plab kawg nkaus li os. Tuaj pub npua thiab. Tus nws tsis kheev noj, pom nws txeej ntau ntau ko yom. Pub npua tso wb ho yuav pais ua hmo noj. Npua ces kuj tsis tshua kheev noj qhaus thiab, rau yus nyuaj siab kawg nkaus thiab. Niag npua no ces nws kuj rog rog thiab duav ntev nkaus kuj zoo nkauj kawg nkaus li os. Nws ces kuj loj zoo thiab. Niag npua no ces nws kuj haus kua ntau xwb, nws ces kuj tsis tshua noj qhaus, pom qhaus txeej tej no tas nws tsis xav noj li thiab. Peb ces pub pub npua no thiab tos kom npua noj tas ces wb ho mam li pais tsev. Nws haus kua ntau nws tsis tshua noj cov kua no ne yom. Thiab kuv ua wb tau ua kua kom nws ntau. Thiab npua no ces nkaus nws yeej haus cov kua ntau ha. Tus no ces tus las. Rog tiag yom, nyab nkawd tus npua no na. Kuj rog thiab os. Tus yus tus lej tus luaj yam nkawd tus no. Tsis paub li os, yog tias tu ces wb tau thiab sis yog tias yug coob ces ib tsam ces tsis muaj tej pob kws thiab tej qoob loo ntawd rau es npua noj. Nyab nkawd twb cog pob kws yom. Tab sis nyab nkawd cog qho me pub qaib pub os xwb. Es thiaj yuav xu los pub xwb. Xyov li cas peb hais ib hnab 2500. Ib lus, es ib hnab. Tas kiag li cas yog tias yuav ib hnab. Hais tsis caij no ces no yus tsis muaj teb cog pob kws ces yus kuj ua ib qho me pub qaib pub os xwb os, tias muab ntau ces wb ham cog es kom ntau es pub npua thiab tsis muaj. Peb nyob pem no ces twb tsis muaj teb ua li os. Ces thiaj tsis xav yug npua ntau thiab npua coob os, yog tias yog cov maum ces kuj khib dwb kawg nkaus, thiab tus las no ces thiaj li tsis khib dwb thiab. Ua cas npua qhov muag ci ci yom? Puas yog? Kuv yeej nyiam tag nrho li. Cov npua no ces yus kuj xav pub kom rog rog sis hnub tua noj ces yus kuj xav cov ntshis noj ha, ho tsis kam noj cov rog thiab sis yog npua ces yog nqaij lawm ces yeej yuav noj li os. Qhov twg rog muab khib ua roj, qhov twg ntshis ces muab noj. Yog kawg, cov es dab tsi ne rog rog ntawd ces thiaj li zoo es. Es thiaj li muaj roj. Yog tias tsis kib ntawd kuj tsis muaj roj thiab, cov rog ces yus kuj tsis tshua noj tau, noj ob daig thiab peb daig ces dhuav yom. Thiab nkaus yus muaj qhov xeem siab nqaij rog na. Ntau zog ces nws ib nyuag es niam tias nws rog rog ces yus noj ces muab xwm tias dab tsi rhiab rhiab tom yus tob tas. Hais tsis mas. Cas npua koj tsis khoom noj na, noj kom rog lauj. Koj tus tswv los ces koj tus tswv es nyuaj nyuaj siab ho. Pom peb twb tsaug koj tus tswv es koj twb tsis kam noj thiab peb twb nyuaj siab, koj tus tswv los peb nyuaj siab mus. Nws tsis kam noj ces wb ho yuav pais tsev pais npaj noj mov noj. Es koj rau tso, npua koj mam nyob nawb. Ua, npua no ces nws nyob nws ib leeg no xwb os. Niag las ces tsis txhob puab thiab, yog tias yus qhib qhov rooj no ces yog tias nws tawm tau ces nws tsis khiav xwb os. Tso ib yam peb ntub nag mus, yog pais tsev pais npaj hmo noj tsaus ntuj lawm. Hais tsev tias, yog tias wb tsis rau khau raj ntshe wb ntshe npleem npleem ho yom. Ces yuav tsum tau rau khau raj no tsis npleem thiab, ho yuav pais ces ho mus ntxuav tes, ces wb ho yuav pais pem tus niam ntxawm pem yuam tsev ntxuav tes thiab ntxuav tes kom huv ces nqa thoob noj mus cia ces ho yuav pais muab noj thiab os. Muab thoob cia os koj, wb ho yuav ntxuav tes os. Los plas nram los mas txog siav tshaj plaws sab sab, kev npluab mas los npleem los npleem. Tab sis wb ces ho rau khau raj ces ib nyuag tsis tshua npleem zog. Yog tias tsis rau mas haj yam thiab. Ces wb ho yuav ntxuav tes no ho yuav pais npaj hmo noj thiab os. Wb ces ho pais pub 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 npua thiab zom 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 npua ces npua kuj noj tas kiag. Thiab npua ces nws kuj tsis tshua xav noj. Hais tias pub ntau ces nws kuj quav tseg xwb os, ces thiaj pub qho xwb os. Txiav tes tas ces ib nyuam pes npaj hmo noj thiab. Ua tsaug nej saib, muaj nqis tshaj plaws nej tseem caum kab npauj wb ho pais pub tus nyab cov npua thiab pub os los zoo xij no ces peb mam sib ntsib dua. Sawv daws nyob zoo rau nej thiab os.